Hak singer thwikha, tai kaisa thwikha Muniram Topon Tripura. O je ha onno thani tisanani bagwi je committee khaijak bo Topon Debbarma hade oroni chairman khai tongdoi, boni netritwe o sorkari rok tono khlaikha. Baidhyo wngwi borok crane manlangkha, crane suya khlai borok oro misil khlai, press meet khlai khai sao, bini bagwi bo khlaikha. Hingkhe chwng chubalai butugo je party chokha, ang nijebo o jaga thang visit khaijak. Bini bagwi chwng Tripura chubalai buthu Narayan Phongmani bisingtwi borokni je khasukmani chwng kaisa felicitation rwnani hinwi uansuk borokno ring naharkha, no bono chwng tabuk. Chalani ek loge bacharagwi, yap.